Ua noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv yuav coj los thiab kuv yuav coj peb sawv daws los saib los yog saib kuv phauj thiab kuv yij laug lawv cov nplej no thiab. Xws li lawv cov nplej no ces kuj fab fab tag zog li thiab. Nplej los kuj tsis zoo li, xyoo no yog ib xyoo uas ntuj tsis zoo thiab los nag kuj tsis muaj nag thiab ces uas cov nplej no nws kuj fab fab kawg nkaus li. Xyoo no yog ib xyoo tsis zoo, ua qoob tsis zoo li lawm na. Thiab xws nej pom no kuj tsis muaj dej li, dej tsuas los tuj tauv tuj tauv li no xwb, ua los ua tsis tau noj thiab. Nplej los fab fab kawg nkaus li no lawm. Ces kuas yus tuaj dob los kuj tsis tsim dob thiab, kuas yus tsis dob los nws kuj muaj qhov kav nplej hauv thiab. Kuj yam li hais uas fab fab kawg nkaus li, tsis tshua tsim yus dob thiab na cov nplej no na, vim tias cov nplej los zoo los nws kuj tsis zoo thiab, nws kuj muaj qhov kav xwb tsis tsim nyog yus dob. Dej qhuav qhawv li no ces kuj ua tsis tau noj lawm thiab. Peb teb chaws Nyab Laj no xyoo no yog ib xyoo uas tshav ntuj kub kawg nkaus thiab ntuj qhuav kawg nkaus li lawm. Kuj cov nroj no kuj hlob tuaj los yog tej ntawd twb tawg paj zom zaws, twb xiab dua cov nplej lawm thiab. Tsis pom qab ua noj li lawm xyoo no na. Ces uas tsis paub xyov tes yus peb cov Hmoob Nyab Laj no xyov tes yuav tau mus ntaus zog noj lawm xwb tsis yog. Thiab saib tej nplej no xwb ces ua rau yus tsis xav ua neej nyob li lawm na. Peb cov los kuj ib yam li no thiab, tiam sis peb cov los li lawv hais kuj zoo zog txhaum kuv phauj thiab kuv yij laug lawv cov no. Kuv phauj lawv cov nplej no ces kuv phauj thiab kuv yij laug nkawd los laus laus kawg nkaus li lawm, kuj ua tsis tau noj lawm thiab ces fab tas zog li no xwb na. Hav nroj ntsuab xub xiab li no xwb, tsis pom nplej li. Yog tias txog thaum hlais ces twb tsis pom qab hlais li. Tej zaum ntshai yuav nqa vuv los yog nqa dab tsi tuaj txiav ib tug tug mus xwb. Tsis pom qab hlais li na, thiab kuj tsis pom qab txhawv li thiab. Ua neej nyob ces yog tias yus tsis muaj mov noj lawm ces tsis pom qab ua neej nyob li lawm. Tsis muaj mov noj tsis muaj dej haus ces yuav tsis tau neej nyob. Dej los kuj tsis muaj li lawm thiab, tus dej no los kuj tuam deb deb puag tom hav zoov los xwb. Lawv pem tej ub ces lawv muab txo tag huv si lawm na. Lawv muab txo tag huv si lawm ces cov liaj no twb yog cov nyob puag nram qab lawm. Xws nej pom no na, li no ces nej twb paub tias peb teb chaws Nyab Laj no ua qoob los yog ua noj ua haus zoo li cas thiab nws twb khwv heev li los twb khwv khwv ib xyoos los yog ib ce qoob loo los kuj tseem tsis tau noj, kuj tseem fab fab kawg nkaus li no. Nkim nkim yuav luab zog ua li thiab tsis paub xyov tes yog tim lub ntuj los yog yus cov txiaj chiv los yog tej ntawd tsis txaus na. Fab tas zog li xwb na. Ntswg liag los fab, ntswg liag los fab, dej los tsis muaj dej thiab. Av quav qhawv li no xwb es yuav cas ua tau noj. Hnub no ces yog ib hnub uas kuv tuaj tua nroj pem hav zoov no na. Tua nroj pem hav zoov no. Cov hauv tej no hav zoov li hav zoov, hav xyoob li hav xyoob lawm xwb na. Tshav ntuj kub kawg kiag li na hnub no na. Nplej tej no twb tawg paj zom zaws lawm. Xov luaj no xov chim rau, maj mam ua ob peb hnub ua. Yog tias yus rau rau siab ua no ces kuj xab xab yus kawg nkaus li thiab. Xws peb teb chaws no mas tej toj roob hauv pes no nws los kuj xiab kawg nkaus li. Ces peb nyob puag nram hauv ub no na, peb nyob puag nram hauv ploj pliag nram hauv no lawm na. Ces kuv tuaj puag pem hav zoov lawm, ces tuaj tua nroj tua teb ntoo los yog tej ntawd tua teb ntoo kwv phij tej ntawd ces kuv tuaj pem hav zoov xauv poj niam me nyuam nyob nram tsev lawm xwb. Ces ua xov xov kawg nkaus li, kuv tuaj thaum 3 moos lawm na, tiam sis huam no ces twb 4 moos lawm ces kuv mam li tuaj ua hauj lwm. Tshav ntuj kub kawg nkaus li lawm thiab. nram tej no. Qhov no mus rau nrad mas yog nram Thib Thoj lawm na, tij Thib Thoj lawm na, no nrad na, yog mus rau nram tij Thib lawm na. Ces nraum no ces yog nraum uas hnub kuv mus thaij hluas nkauj Hmoob Nyab Laj rau peb sawv daws saib nyob rau nraum no lawm. Nraum lub roob xiab xiab nraum no lawm na. Peb los kuj mus deb deb ua si deb deb thiab mus thaij ua movie taug kev los yog thaij teb chaws, thaij hluas nkauj Hmoob Nyab Laj tej ntawd tso rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas los yog teb chaws Nplog sawv daws tau saib ua kev lom zem nyob rau saum YouTube. Thiab yog tias leej twg xav ua phooj ywg nrog kuv no ces ho los ntawm kuv tus YouTube no ces muab los txhawb nqa ntawm kuv tus YouTube no mus hauv kuv tus Facebook nyob rau hauv kuv tus YouTube no na. Kuv muab tso rau hauv kuv tus YouTube no lawm. Tshav kub kub kawg nkaus li, tsis pom qab ua cas li thiab. Ua hauj lwm los kuj ua tuaj, tuaj ua ib ob moos tej ntawd ces twb rov qab mus tsev lawm ces kuj ua tsis tau hauj lwm dab tsi li thiab. Yus yuav ua tau no ces yuav thaum tag kis ua tshav ntuj thiaj tsis kub. Yus thaum tag kis no ua txog, ua thaum 6 moos mus txog thaum 11 moos tej ntawd, tiam sis kuv ces kuv ua txog 9 moos los yog 10 moos ntawd xwb ces kuv twb so lawm na. Kuv tsis ua lawm. Ces ua txog 11 moos no ces tshav ntuj kub kub li na. Ces noj qab nyob zoo sawv daws, kuv tsuas yog los coj peb los thiab sawv daws los ntsib peb kuv li no xwb ces no kuv tham tham lus thiab li no xwb. Tau ntev ntev lawm kuv tsis los thaij mus liaj mus teb tej ntawd, kuv tsuas txiav duab los yog tej ntawd tso rau peb sawv daws saib lawm xwb. Ces hnub no ces kuv los thaij me ntsis duab, yees me ntsis movie los yog yees me ntsis duab rau peb sawv daws saib li no xwb. Ces noj qab nyob zoo sawv daws thiab sawv daws ho los pab txhawb nqa kuv, ces uas kuv ua nej tsaug thiab kuv thov foom koob hmoov rau kom nej sawv daws tsuas muaj txuas ntxiv txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua peb phauj peb yij laug los yog peb cov phooj cov ywg nyob rau saum YouTube ntev ntev mus, es kom tsis muaj hnub ploj, kom peb ua neej nyob ploj dawb npaum li cas do na. Thiab noj qab nyob zoo sawv daws na.